Central UMC regular activities. Weekly worship services. Regular Sunday school schedule. Daily morning devotion. Daily evening prayer. Regular Bible study schedule. Basketball fellowship. Married couples fellowship. Outreach ministries. Anything goes with DJ Happy. Our social media accounts. Nimbagang bigat tayo aming kakabsat, kat maawis ko mga tumakder tayo.
O umay kayo ang agrambak ken agdayaw tayo, ta naited kada tayo ti anak ti mangituray ken manakabali na Dios. Agdaydayaw tayo nga rod, ti mangidiri, iti dakkel nga ayat ti Apo. Ititinga ti dukdukot ti biag, agrambak tayo ta addan kada tayo ti namnama, tal na kinayat, babaen ken apo tayo nga Jesus. Agdaydayaw tayo nga rod, ang mangitantanok, ti di mabubos nga ayat ti Apo. Agdadanggay tayo nga rod, ang mga dirdir iti kinaimbag, kinamanagayat iti apo. Agkararag tayo, naayat kan manangaasing nga Diyos, maidayaw kan maitanok, tinagan mo, iti daytoy nga agsapa. Agyaman kami, itinasayaat, kan napintas nga agsapa, ti Domingo, kastamit ipigsak nga nasayaat nga salunat, ti maysa kan maysa kada kami, amin. Tanambalinan mi maninuwa apo, iti umayag dayaw, iti balay mo.
Kasi tuloy mi ti panagdayaw itang aldaw, dumawat kami ti sirib, tapno maawatan mi ti mensahem, para kada kami amin itang aldaw. Bayat ti panagsagsagana mi para ti panakayanak mo, dawaten mi ti talna, ayat kin anawatan ti maysa kin maysa kada kami amin. Bendisyonan met o apo ti mensahero itang aldaw, tapno maipaay na, kin maipatarus na nga nalawag, iti tungkol maysa kada kami. Dalusam ti puso kon panunot may bayat nga agdengeg kami ti sao mo Diyos. Imulam o apo ti mensahe ti puso mi, kastamat iti panunot mi tapno maibingay mi met iti kakabsat mi nga adda ti abay mi, kandag iti kaadwan nga pamilya mi nga adayo kada kami. Aramatem ti maysa ken maysa kada kami o Diyos, nga agbalin nga natulnog nga adipin mo, tapno maiwaras mi nga naimbag ti sao ti biag, kadiyabduma nga kakabsat mi. Ken ka o apo, ited mi amin ti panagyaman, panagdayaw, ken ayat mi o apo. Dagito ti dawat mi, tinabiling nganagan mo o Diyos. Amen. Ipudno tayo dagiti basbasol tayo, pakawanan na tayo ti Diyos, ken ugasan na tayo ti amin na kinadakes, tayo ti mapagtalkan ken nalinteg. Usigen tayo nga ro dagiti kinatao tayo ti sangwanan iti apo. Maawis ti tunggal maysa kakabsat nga agparintuming, tapno intay idatag dagiti bibiyag tayo, dumawat, kinapo iti personal nga panagkonfesar, bayat tinaulimik nga tukar ti organo. Kararag tayo, apumi man nakabalin amin, napudno ti ayat, nga napudno ti ayat. Agyaman kam ken ka ti panangibaon mo, iti anak mo, kasagot nga awan kondisyon na. Bayam ati ayat mo, ti mangpunno kadagiti puso mi, iti daytoy apanawen, ket tulungan na kami nga gayat kadagiti dadduma, akas iti panagayat mo kadakam. Sapay kumata ti ayat mo, ti mangiwanwan ken mangsilnag nga granyag kadakam, babaen iti amin nga aramid mi, itinagan ni Jesus. Amen. Amen. Itati pinagkasindi ti may kaupat nga kandila ti Adbiento aggapo dagiti Salazar family. Kas masindian ti umuna a kandela, ipalagip na ani Jesucristo tinamnama tayo.
isut kalasag ken kirid tayo. Kas masingyan ti may kadwa a kandela, agmay maysa tayo amang amiris ti kapya, akari ti Diyos, ken ipalagip na asang sangkamaysa tayo kuma, nga agaramid kadagiti banbanag, nga agbunga ti kapya, ti bukod tayo, abiyag, ken kastamet ti amin asang alubungan. Kas masindyan ti maikatlo a kandela, irepresentar na ti ragsak ti yaay ni Kristo ken ti panangrambak iti panakayanak na. Iyan ninaw na ti panagbalbaliw gapu ti panagbabawi nga agturong iti rag-o bayat nga umas asideg tayo ti panangrambak ti Pasko. Kas masindyan iti maikapat a kandela, ipasimudag na ti iyay ti Diyos, akasilaw iti nasipnget a lubong tayo. Iti yaay daytoy asilaw, mangsilnag kada tayo, tinapnuan ayat. Naindaklan nga ayat amang atibay kada tayo, amang ipateg iti Diyos, ken dagiti padatayo at tatao. Agbalin tayo kumangarod, akalasugan ti ayat iti inaldaw-aldaw a pananbiag tayo kang runaan ti daytoy a tiyempo iti Paskwa. Maawis nga ro dagiti officers nga mang ngalat kun mangurnong ti para ti multipurpose building fund.
Naimbag nga aldaw tayo amin kakabsat. Naragsak nga Paskwa ken baro nga tawen titunggal maysa ket kablaawak man titunggal maysa kanyayo kakabsat ket manuel lang inen nga aldaw ket intayo rambakan iti aldaw ti Paskwa ken kastamet iti maudi manen nga aldaw iti tawen ti 2024 ket dandani manen nga sumangbay iti tawen iti 2025. Kakabsat, agyaman tayo ket kablaawan tayo met dagiti amin nga agkasangay iti daytoy nga lawas na ket agyaman tayo kadagiti biagda ti panakaabot da iti birthday da iti daytoy nga lawas ket tatangal daw ket isu ti birthday ni Kuya Noel Kitlong, isu ti Board of Trustees chairperson tayo. Kastamet ni Kuya Julius Respicio, ken ni Ate Malu Salazar. Datay nagsindi tatay ni Ate Malu. Ti birthday na. Ken kastamet into no 23 ni Amia Frida Akang, ken kastamet ti SPPR chair tayo ni Kuya Noel Panganiban. Ken kastamet to no 25 ni Christine. Ayan, anak ni Ate Malu nga nagsindi tatay isumat birthday na into no 25. Kastamet into no 26 datay balasang kumat nga inuuna iso ti ag birthday meet into no 26 ken kasta into no 28 ni Ate Sharon Farala. Dapat kadi kakabsat dagiti ag kasangay iti daytoy nga lawas na nga awan i-inspire tayo. When no adda inspire tayo ngimhang kong wanay pay nga kabisado ket no addaman kanyayo kablaawan ta kayo kastamet kadigiti adda iti online no siya sino man kanyayo kakabsat ti agkasangay iti daytoy nga lawas tultuloy nga ti kararagmi nga ni Apo Dios ni mang bendisyon ti biagyo kaya ti may sakatawen manen nga impaay na. Ken kastamet nga kablaawan tayo into no 23 birthday, wedding anniversary met the Pastor Carlos ken ni Ate Eloisa Onilia. Ken kastamet nga maragsakan tayo nga datayo iti nagbabaitan tayo ni Ate Aurora Ranyola. Ayan nga nagapupay Saipan. Ayan ni Ate. Ayan welcome ken kastamet ti anak na ni Junior. Ken ti balasang na, ayan, nagyamang kami. Ken nga nagapupay ijay Bulacan. Ay, hindi, ito Fairview, ayan. Ken kastamet, nagyaman tayo, dagiti kailyak met nga nagapu ijay probinsya ti Isabela, ijay Rojas UMC. Ken kastamet nga nagapupay San Jose City, ito yung Nueva Ecija, ni Kuya Nestor Bongat. Ayan, kadawit mo pa nagtakder nyo, Kuya. Fedila Bongat, ni Kuya Florendo, Ate Florendo Dayag, Marina Dayag, ken ni Krisha Dayag. Oh, ayan, kidawit mo pa nagtakdir yun, tanong makita da kayo. Ayan, nagiti ti miyembro tayo, ijay Rojas UMC. Ayan, kabagyan gayam ni Fiscal Desiree Dayag Makaraeg, nga taga Rojas Met. Ayan, wan iso na na on the way da pay. So, gyaman kami iti presensya yo iti ken siya sino pa iti bisita tayo kakabsat adda kadi umuna nga gundaway nga makadwa tayo iti panaggigimong tayo iti daytoy nga aldaw ti Domingo. Ket daytoy iti may kadwa nga Domingo ti tawen malpas manen may ka 51st Sunday iti tawin ti 2024. Ket may sa nga Domingo lang inen aglipas manen iti tawen 2024. Ken kastamet nga iti simbang gabi tayo, iti may kapito nga simbang gabi tayo into no rabii ket sapsapain tayo, ito oras iti vesper tayo, iso ti oras ti alas 5 ti malem. Ken kastamet nga iso ti children's cantata. Ngem je may ka 8 ken may ka 9 nga rabii to no Lunes ken Martes agsubli tayo lang di dati nga oras ti alas 6 ngem into no December 24 iso ti Christmas tableau. So maawis kayo amin nga makipaset iti maudi nga tallo nga rabii iti simbang gabi tayo. Ken kastamet nga ti
Christmas joint service tayo into no December 25 ket ti oras ti alas 9 ti agsapa. Maawis kayo met. Amin nga services manipod ti agsapa gingana ti malem ket titipon tayo into no 25 para iti Christmas joint service tayo iti iglesia tayo. Ken kastamet nga maawis dagiti amin nga agtutubo nga manulanginen nga aldaw ket isu iti Christmas Institute tayo. Daytoy ket conference-wide Christmas Institute ket maaramid ijay Dasmariñas City, ijay Philippine Christian University, ijay Union Theological Seminary, ijay Dasmariñas Cavite. Ket adda ti registration na nga 1,800 mangrugi into no 26 aging gana 30 ti Disyembre. So digiti anak yo no kayat dati makipaset iti Christmas Institute tayo ket mayat nga aramid daytoy dagiti agtutubo tapno kasta ket mapadpadakkel pay dagiti pammatida ken kastamet ti involvement da iti uneg ti iglesia tayo. Ket into no 31 ti mauding aldaw iti tawen ti New Year's Joint Covenant Service tayo ti oras ti alas 6 iti malem. So 31 iso ti New Year's Joint Covenant Service tayo. So sapay la kuma makaumay kayo iti daytoy nga aramid tayo. Kaya agtultuloy tayo met nga ikarkararagan dagiti agawid iti daytoy nga lawas na amok nga adda dagiti sumagmamano nga malpas kalpasan daytoy nga aramid tayo agaawid kayo kadagiti probinsya tayo. Kararag ko nga ti salwad ni Apo Dios ti agtultuloy nga ipaay na kanyayo. Ken kastamet kadagiti nagbakasyon dito'y Manila. Kaya tagyaman kami met ti Gundaway nga nagkikita tayo dito'y Central United Methodist Church. Kaya ti kararag yumet nga into no 29 malpas iti evangelistic night iti Christmas Institute gapot ti Board of Ordained Ministry ti mangidangulo iti evangelistic night dagiti Christmas Institute attendees chair ti boom diti PAC da kami ti mangidangulo kalpasan na dijay ay biyahe kami met mapan ijay Minantidos Kawayan Isabela. So ramraman da kami met ti karkararag na kalpasan into no Domingo kakabsat. So agyaman kami ket agtultuloy nga mapno ti ragsak rago kapya ti tunggal may sa kanya tayo ti intay panang sabet iti panawen ti Paskwa ken kastamet ti barong nga tawen. Tumakder tayo man kakabsat abrasain tayo ti tunggal may sa bayat ti panangkan kanta tayo ti timpuyog dagiti Kristiyano.
Ti epistola ti daytoy nga bigat ket maadaw iti libro ni Hebreo kapitulo 10 bersikulo 5 ingana ti may kasangapulo nga bersikulo ket kastoy ti mabasa. Daytoy ti gapuna nga idi umay ni Kristo ditoy lubong kinunay ti Dios. Di mo tarigagayan na kaday sakripisyo ken daton ngim isaganaan ti maysa nga bagi. Di ka maragsakan kadagiti daton ang mapuruan iti altar wenno dagiti daton ang mangikat kadagiti basbasol. Iti kasta kinunana adtuya ko Dios nga mga rami ti pagayatam kas na isurat ti may papan kanyak iti libro ti linteg. Umuna kinunana di mo tarigagayan ken di ka maragsakan kadagiti sakripisyo ken daton ken animal ang mapuruan ti altar ken kadagiti daton ang mangikat kadagiti basbasol. Kunana daytoy nupay maidaton amin dagiti akas mayunurot iti linteg. Kalpasan na kinunana adtuya ko Dios ang mga rami ti pagayatam iti kasta waswasem ti Dios ti imana ket insukat na ti panakaidaton ni Kristo. Babaen ti pagayatan ti Dios nadalusan tayo iti basol tayo babaen ti naminpinsan ang pangidaton ni Jesucristo ti mismo abagina. Idawik man ti panagtakdir tayo amin kakabsat ti panakaibasa ti Ebanghelyo ni Apo Jesus manipod ti surat ni Lucas ti umuna nga kapitulo ti bersikulo 30 ket siyam aging ganat 50 ket 5 ket kastoy ti mabasa tayo. Iti saan ang mabayag nagrubwat ni Maria ken nagdardaras anapan iti maysa nga ili ti kabambantayan ti Hudia. Napan iti balay ni Zacarias ket kinablaawan na ni Elizabeth. Apaman ang mangyeg ni Elizabeth ti kablaaw ni Maria, naggaraw ti ubing ti tiyan na. Napno ni Elizabeth ti Espiritu Santo. Sika ti kagasatan kadigiti amin a babae impukkaw na. Nagasat ti ubing nga ipas ngay munto. Anyan apan nakapadayaw ko ta umaynak sarungkaran nga ina ti apok. Taapaman na mangig ko iti kablaaw mo, naggaraw ti ubing iti tiyan ko gapu ti ragsak na. Wen nagasat, tamamati ka, amatong palto ti insao ken ka ti apo. Kinuna ni Maria, to'y pusok idaydayaw na ti apo. Ket agragsak to'y kararwak gapu iti Diyos amang isalakan kanyak. Tana nalagipnak siyak ananumo nga adipen na. Ket manipod ita awagan dakto iti nagasat dagiti amin at tao. Gapu kadagiti na indaklan abanbanag nga inaramid kanyak ti man nakabalin a Diyos na santuan tinagan na. Kaasyan na dagiti agbuteng kenkwana. Manipod iti maysa a kapututan agingga kadagiti sumarsaruno. Imparang na ti pannakabalin ti takyag na ket winarwara na dagiti natangsit at tao ken amin agandatda. Inikan na dagiti mannakabalin nga ari iti trono na ket intanok na dagiti nanumu. Pinennek na dagiti mabisin kadagiti agkakaimbag. Pinagtalaw na nga ima-ima dagiti babaknang. Tinungpal na ti karina kadagiti ammatayo. Tinulungan na ti Israel ti adipen na. Nalagip na ti akasyan ni Abraham ken ti amin akapututan na iti agnanayon. Diyos ti mangbendisyon ti tunggal may sa kanya tayo ti panakaibasa ken panakadingeg ti nasantuan asasauna. Amen. Amen. Malaragsak sa uama mabiyang ti sasaong anaragsak sa uama mabiyang. Amen.
Sagana tayong orti puspuso tayo nga mangeg na isang yan, a special song. Nga agapo iti maestro mi iti Ilocano Choir, Mr. Mark Kedeng. Children sleeping, snow is softly falling. Dreams are calling like bells in the distance. We were dreamers not so long ago, but one by one we all have to grow up. When it seems the magic slip away, we find it all again on Christmas Day. Believe in what your heart is saying. Hear the melody that's playing. There's no time to waste. There's so much to celebrate. Believe in what you feel inside and give your dreams the wings to fly. You have everything you need if you just believe. Trains move quickly to their journey's end. Destinations are where we begin again. Ships go sailing far across the sea, trusting starlight to get where they need to be. When it seems that we have lost our way, we find ourselves again on Christmas Day. Believe in what your heart is saying. Hear the melody that's playing. There's no time to waste. There's so much to celebrate. Believe in what you feel inside and give your dreams the wings to fly. You have everything you need if you just believe. If you just believe. If you just believe. If you just believe. Just believe. Just believe. Just Yaman tayo iti mensahe nga nangigan tayo babaen kini kabsat nga Mark Kedeng.
Kaya't kuman nga basahin kanyayo, manipod itis umula nga surat ni Juan, ti kapitulo 4, aging gana 7, aging gana 10, ket kasto iti mabasa tayo. Ay ayatek agagayem, agiinayat tayo, agsipot na ti ayat, agtaod iti Diyos, anak ti Diyos, ti siya sino man nga agayat, ket amamuna ti Diyos, ti saan nga agayat, saan na nga amamu ti Diyos, ta ti Diyos ket ayat. Kastoy ti panangipakita ti Diyos nga ay ayaten na tayo, imbaon na dito'y lubong ti bugbugtong nga anak na, tapno maadaan tayo ti biag babaen kenkwana, daytoy ti pudno akaipapanan ti ayat, saan agapo ta inayat na tayo ti Diyos, no di ket inayat na tayo, ta imbaon na ti anak na, apaka pakapakawanan kadagiti basbasol tayo. Iti daytoy nga Domingo, ket iso ti may kapat nga Domingo iti Adviento. Ket maysa kadagiti tema iti tema iti daytoy nga Domingo, ket may papan ti ayat. Iso nga makita tayo dagiti upat nga kandela titunggal maysa ket adda ti iparangarang na. Adda ti kapya namnama rag-u ken tataket ayat. Ti saludsod ko titunggal may sa kanya tayo, ammom kadi ana ni Jesus ti pudno ang makagapo nga isut celebraran tayo iti Paskwa. Daytoy kadi iti gapuna nga adda ka ditoy gimong tayo, ket ipaay tayo ti kangatuan a panagdayaw ken panagyaman, kas mangipakita ti ayat tayo kenkwana, ti presensya tayo, ti uneg, ti iglesia tayo. Ngem ammom kadi nga apay nga isuna ti makagapo. Adda ti maysa nga eksena, maysa nga istorya, dagiti agbuybuya iti FPJ Batang Quiapo. Siguro matarasandak iti daytoy nga istorya. Maysa nga eksena nga kinunana ijay idi maamuan ni tanggol nga natay ni lolo na, anya naga na yung lolo na? Noy, aba amuyo talagang buybuya kayo. Idi maamuan na nga natay di lolo na nga isot gayem ni lola na nga tindeng, wala na tindeng, idi maamuan da nga gapuanan nga isot panagibales ni Elena, gaputi ipapatay, di jay sikog na. Nga iso nga tinawagan da, nga jumper ni Rigor. Nga kunada ya, jumper. Umisim kayo, amuyo eh. Nga kinunana, ijay uneg timansayag na, nariribok, gapota, naggapa, dagiti aggama. Ni tanggol, kini Santino, kontra ti amada nga ni Rigor. Ngem idi agtungtong iti daytoy nga agkabsat impaganetget ni Santino ti kinapateg ti kaadana kas mangipakita ti ayat na hana kamisan nga ayatin manong kunana apay ta di ka man lang nagpakpakita kanyami ammom ti makagapo kunana kabsat na ngem hanga di jay ti rason manong kunana ket idi saludsudin na nga apay hanga nagparparang impaawat na, iso nga imbagana ti kabsat na, ti kaaddam, ti kadakkilan nga banag kuma ti unig ti pamilya tayo, nga saan laeng nga digiti pirak, nga ipakita tayo, ipakitam nga itid mo, kukwam lang deta kwartam. Itatna nga Paskwa, anya digiti dawat tayo iti daytoy nga Paskwa. No, dagiti ubing kadawyan nga dawat da, dagiti regalo, syempre, kwarta, gadget, ken makan. Datayo met nga medyo nataingan, syempre, trabaho, nasaysayaat nga biag, salunat, ken daddo mapay, kaslak kinabaknang. Ngem kasano tayo nga rukoden, ti pateg, ti sagot, ti Diyos, kanya tayo. Kasano tayo, amatingiting, ti pateg na, kadigiti biag tayo. Babaen kadi iti kadakkel na, babaen kadi iti kadagsen na, dagiti kayat tayo. Malagip ko, dahil di kabsat ko nga may kadwa, i-exchange gift da.
Idi elementary iso na, idi year 2000 sa dijay, no nakakamali. Datay rabbit nga kendi lang tinaawat na. Ay kidi agan anug-ug nga nagawid. Taapay kano rabbit nga kendi lang tinaawat na. Ket tigatad ti iti regalo dakit, di nga panawin ket 10 nga pisos, tigatad na. Ngem no din tayo kadi dayta babaen tigatad na wenno nalabit babaen iti pakausaran na. Dagiti kiddaw tayo kinaapo. Ngem ti kayat na nga aramiden tayo kumaket sukumatin tayo ti regalo ti Dios kada tayo. Dijay kuma nga umun-una nga kitain tayo, sukumatin tayo, kitain tayo no anya ti kinapateg nga regalo ni Jesus kadagiti biag tayo ket konsolasyon la kuman dagiti regalo nga awatin tayo. Yaman na kakabsat dagiti kararagyo suportayo ken sagsagot yu met dagiti naglabas nga panagkasangay ko. Ket 46 nakmeten di December 20. Yaman ako na ikanyayo. No duma kastoy dagiti aramid tayo. Ngem adati kayat ko nga isingasing titunggal may sa kanya tayo nga pamayantay. Tapno kastakit makita tayo na anya ti may papan. Ti kinapateg, ti sagot, ti Diyos, titunggal may sa kanya tayo. Wenno ken ka, ken kanyak. Ti kinapateg, ti sagot ni Jesus, ken ka, ken kanyak. Umuna, marukod din tayo kuma, babaen ti usar na. Saludsudik man, ni Apo sinaludsod na akanayon tapno aramiden ti maysa nga banag. Ngem di mo metpay na inararamid. Ada kadi dagiti napasama kanya tayon nga salsaludsudin tayo no anya ti iparamid ni Apo Dios kanya tayo ngem di tayo mat-aramidin. Di tayo mat-usaren dagiti inyawat ni Apo nga talento nga pakausaran kasagot ti Dios kada tayo. Tapno kastakit maipaay tayo ken kuana kas panagyaman, panagdayaw ken panagserbi. Ngem no kitain nyo anyan akariti inaramid ni Apo. Adda ka ditoy tapno maaramid iti pagayatan ti Dios. Ti presensyayo ditoy uneg ti gimong tayo tatakit mangipakita ti panagayat yo ken Apo. Ti panggep mo ket agbyag tayo tapno maitanok ni Apo Dios kadagiti bibiyag tayo. Mapadayawan, maparegta ken mapabilig ken mapapigsa kadagiti pada nga kapamatyan a Kristiyano ken sabsabali nga agbalin tayo nga adda kuma akas kaas asping ni Kristo kadagiti biyag tayo. Ket dijay kuma ti usar na ditunggal may sa kanya tayo marukod tayo kuma ti sagot ni Kristo babaen kadagiti usar na kadagiti biag tayo. Ngamin ti panggep mo ket ti panggep mo nga inted ni Apo Dios kanya tayo ket mangted tayo ti dayag ti Dios iti amin nga aramiden ken kadagiti sawen tayo kadagiti pada tayo a tao. Anya da kadi dagiti banag nga mabalin tayo nga isagot ken Kristo nga marukod babaen kadagiti usar na kadagiti biag tayo. May kadua ti sagot ti Dios ken ka ket marukod babaen ti gatad. At dati may isang istorya, awis ko kadagiti padak nga lalaki, nga istorya ni Pastor J. Jan, kinanana, nariing dati agsapa, kini bakit na, Daddy, natagtagainip ko idi rabiing nga, niregaluan da kano iti Gucci nga bag. Kwintas. Kinrelo. Natagtagainip ko idi rabii.
Dadi, anya nga tati kayat na asawin di jay. Kuna namot. Di ko na namot ni lakay na. Ay, bakit aday, manupay nga aldaw sakbay ti Paskwa? Oo. Ay, kararagta, baka adanto regalo nga maawat mo. Wala na. Dimting ti Paskwa, kunayo, kakabsat. Idi inyawat nila kay na, diyan na balkot nga box. Ekin medyo narigatan iso na nga mang pigis, gaputa medyo plastic di cover na. Santo pa'y napalawlawan ti ado nga scotch tape. Han kakasla ko mga papel, nga listo nga ikaten. Kinuna na, nalday ni bakit na, tamaysa nga libro, tinaawat na, nga ti paulo ti libro, How to Interpret Dreams. No duma kakabsat, kinuna ni David, numangted tayo addaan ti sakripisyo iti Apo, ket ited na ti kasayaatan abanag anapateg kada tayo. No kitkitain tayo apay nga ta nga naibaga ni David daytoy, ngamin daytoy dayta ti inaramid ti Dios kada tayo. Kada tayo akapatgan asagot nga managbasol. Banag anapateg inted na kada tayo ti bugbugtong na nga anak na nga ni Jesucristo. Tilubong tayo kakabsat no daduma napno kadagiti banbanag nga nailubungan nga no daduma nga dakis nga unain dagiti pampamilya, dagiti gagayem, dagiti anak. No saan, dagiti inaanak tayo, ken kastamet, kadagiti daduma pa'y nga gagayem, katrabahuan tayo, nga isudat ti kaadwan, nga regregaluan tayo. Moyo, may isa nga kadakilan nga gastos tata, kakabsat tata nga Christmas, regalo. Saan ka di? Nagdakkel nga income generating, dagiti negosyante, ti regalo tata. Ngem makita tayo kumamit ti gatad, ti inaramid ni Kristo kadagiti biag tayo iti daytoy nga Paskwa. Nga isu kumamit ti pangrukodan tayo. No kasano nga inaramid ni Jesus kadagiti biag tayo nga impaay na ti anak na nga bugbugtong gaput ayat na kanya tayo. Nga isu kumati umununa nga aramidin tayo. So nga kadagiti amin na tunggal may sa kanya tayo kakabsat. Kitain tayo. No kasano tayo pangrukodan tayo ti kinaimbag ti Dios kadagiti biag tayo. Saan nga dagiti na material, saan kuma nga dagiti na materialan. Konsolasyon lang kumadigidayen. Ngem ti kinabaknang ti gatad nga saan nga kaya nga bayadan ti siya sino man, gapo ta impaay na ti anak na abugbugtong. Gapo kadigiti basbasol tayo. Ngem gapo iti grasya na, ti ayat na, impaay na kada tayo. Ket dijay kumamit ti pakarukudan na kanyata. Ti tunggal may sa kanya tayo. Ti may katlo, makakabsat, ket marukod kuma, babaen, iti kinaepektibo na. Apay nga ta nga imbaon ti Diyos ti anak na amatay para kanya tayo. Anya tinairanta nga aramidin iti tapno kasta ti ayat ni Kristo ket maipaay na kanya tayo. Isu ngem amuyo ti rason kakabsat no kitaik ti rason nga inaramid ni Jesus isu nga imay ditoy lubong tapno kasta ket mabalbaliwan ti tunggal maysa kanya tayo. Ngamin no inayat na tayo ti Diyos iti kastoy sigurado nga ribeng nga agiinayat tayo. Saan laing nga daytoy ket maysa nga singasing ngem maysa nga aramid nga nang ibaunan ni Kristo nga aramiden ti tunggal maysa kanya tayo. Gapo ta sa ampay analpas ti Diyos nga mangayat iti lubong kayat na nga itultuloy na kumamit nga ayaten tayo ti lubong babaen dagiti anak na titunggal may sa kanya tayo agiinayat tayo.
Gapo kas tunggal may sa kanya tayo nga adda dito'y unig ti kapilyat at kakabsat, mangipakita ti panagayat tayo ken Kristo iti presensya tayo, isot gapo na nga agbalin tayo kumamit nga silaw ti lubong, nga saan tayo nga ilimeng, ket ikabil ti sirok, kadagiti lamisaan, nga haan nga agranyag ti lawag na, nudi ket ikabil tayo iti rabaw, kadagiti bato, turturod, tapno agranyag ti lawag na, tapno ni Kristo ti makita da. Kakabsat, adda nga tapay namnama, amabalbaliwang ka, ti ayat ti Diyos kakabsat. Kita nyo man nagita kabayo, adda nga tapay namnama, amabalbaliwan, adda pay kakabsat. No ayaten tayo ni Kristo, ket ayaten tayo met, nagiti pada tayo nga tao, kaya't naasawin, ti mensahe, ti may kapat, nga Domingo ti Adviento, ket isot bunga ti pamati tayo kenkwana. Makita tayo daytoy ket nairanta nga aramidin tayo ti agayat. Kaya ti Dios nga ayaten tayo ti lubong. Ayaten tayo dagiti anak na, dagiti pada tayo nga tao nga agnanaed ti lubong. Kadagiti amin nga aramid tayo. Ket tapno kasta agtultuloy nga ni Kristo ti makita kadagiti bibiyag tayo. Kakabsat, iti daytoy nga aldaw ti panaggigimong tayo. Saan laing kuma nga marukod ti panangipakita tayo ti ayat tayo. Babaen kadagiti gatad, usar na, ken kastamet kadagiti epektibo na. Gapo iti awis ti lubong, ngem makita tayo ti inaramid ni Kristo kadagiti biag tayo nga saan tayo nga mabaloran, saan tayo nga maikarkari ti pannakausar na, ti epektibo na kadagiti biag tayo, tapno kasta ti tunggal may sa kanya tayo ket may salakan. Dawat ko kakabsat nga mapno tayo kuma ti ayat iti daytoy nga Paskwa. Saan laing nga ti Paskwa ket agiinayat tayo ngem iti amin nga gundaway, iti amin nga aldaw ken paset ti panagbiag tayo. Maipakita tayo ti ayat na nang nangruna ken mangirrugi iti daytoy nga panawen ti Paskwa. Itinagan ti Ama, Anak ken Espiritu Santo. Amen. Agyaman kami yung pastor ti na pintas ken naragsak nga mensahe tatang bigat ket maawis amin katatayam amin tatang bigat ti panawen ti panagyaman. Padayawan ti Apo babaen ti panangited mo ken kuana ti kasayaatan nga apit mo. Na aramidem ti kasta mapnunto dagiti kamalig mo ket agliplipyasto ti arak dagiti burnay mo. Idaton tayo ti dagiti agkapullo tayo karkari kandat daton ti panagyaman iti altar ket maawis nga maaramit met iti online banking tayo babaen ti Central United Methodist Church kung iparang ken naka-splash iti screen tayo.
sagot nga yegmi, nagtaud ako kwamin, talek mo kada kami, dakam ti agaywan. Amin asagot mo, aywan mi apod no, ket no pagyaman ited mi, naragsak puso mi. Amen. O apo mi, agyaman kami iti daytoy nga kanito, tigundaway nga idaton mi dagiti bibiyag mi, kas simbolo ti panagayat mi kengka, kas tamet kadagiti daton nga bendisyon nga impaay mo kanyami nga na materyalan. Agyaman kami apo, iti di mabubos nga ayat mo, ken dagiti parabor nga agtultuloy nga impaay mo kadakam. Kas panagyaman mi, idaton mi dagitoy, ket mausar kuma kadagiti amin nga aramid ti iglesia, misyon, proyekto, tap nagtultuloy nga sikat ti maitanok, iti amin nga kanito. Parukpok mo tinananay ang bendisyon, bendisyon ang isuda po, tap nagtultuloy damet nga bendisyon ti sabsabali, itinagan ni Jesus. Amen. Amen. Trebeng mo, adamatao, kaasiken kwa na iited mo. No adarigat na, ken kwa na inka, biyag ni Jesus sarita emala. Agayat rebeng mo, padamatao ni Jesus na dungo italek mo. No di mangipangag isut anusam, ingganat di kanto mairagpat, di kanto sardingan abagbagaan, ananusam tu agan et gatan. Agayat rebeng mo, di padamatao ni Jesus na dungo italek mo. Napwan basulanarway, panakadalus mo't awam, takas nakarbengam ken maipaay, tapno aglak am kaitinamay. Agayat rebeng mo, di padamatao ni Jesus na dungo imalit mo. Maawis nitong galmaysa, dagiti adati pagyamanan na, katsastamet nga maawis kayo nga agparintumeng, bayatin tayo panagkararag. Kararag tayo, agtultuloy kami nga agyaman ken ka. Ken ipaay ti kangatuan nga panagdayaw gapu ti kinaimbag mo kadigiti bibiyag mi apo. Agyaman kami o apo iti mensahe, iti panawen ti adviento, ti temam nga ayat. Dawatin mi kadi o apo nga ti ayat mo ti agtultuloy nga isut maipakita ken maaramid ti tunggal maysa kanyami nga anak mo. Tapno kasta makita digiti sabsabali nga kami nga anak mo ket aggiinayat. Tapno adupay iti sumrek a makigimong gapu ti mensahem nga ayat o
o Apo, nga makitkita da. Agyaman kami, o Apo, ti kinamanagayat mo. No mampaisaan kami nga maikarkariken ka, inayat na kam. No mampay awan ti karbingami nga agayat ti sabali, gapo kadigiti nagbasbasulan mi, nga magyamang kami, o Apo. Inusar na kami kas instrumento tapno ayaten mi met dagiti padami nga tao. Well, Apo, agyamang kami kas kabuklan ti mensahe ti iyay mo iti daytoy a panawen ti Paskwa, ti ayat gapo ta sika ti Dios ti ayat, o Apo. Da kami met nga adalan mo anamati, o Apo. Maipakita mi met ti ayat kadigiti sabsabali ti padami nga tao. When Apo, adatoy digiti anak mo, agyamang kami iti presensya da, kas mangiparangarang ti pamati da king kao, Apo. Tulungam ka di, ti tunggal may sa kanya da, anyaman digiti daw dawat da, andaman digiti kidaw, ipaay mo kadi si bubuslon, o Apo, iti nanalay aparabor sungbat, o Apo, tap nagtultuloy nga makita dati nagpayduma nga daan ti pamati. Tapno sika ti may tag-ay kadigiti bibiyag da. Kidawe mi kadi, o Apo, iti panawen nga impaay mo nga kakadwa kami iti daytoy nga may kapat nga Domingo ti Adviento agyaman kami. Si kakaditi makikaadda kanyami. Bendisyonam, o Apo, ti umadani nga panangrambak mi, pananglaglagip mi, ti panakayanak mo, ti panawen, ti Paskwa, o Apo. Tultuloy kadi nga ikan na kami ti oras, panawen, ti likudan, ti kinariribok, ti aglawlaw mi, tapno kastaget, bensa-bensain mi met ti mensahem, o Apo, no apay nga dimteng ka kadigiti bibiyag mi. Isot gapuna, o Apo, tulungan na kami. May sentro dagiti bibiyag mi ken ka. Bendisyonam dagiti anak mo, anyaman dagiti kandat da, dagiti naggapo ka dagiti probinsya nga naikanti gundaway tapno bisitahin dagiti pampamilyada mo diti Metro Manila. Gyamang kami, o Apo. Sika ti mang bendisyon, o Apo, kanyada, bayat ti kaadada, ti daytoy nga ayan mi. Ken kastamet dagiti nagawid ka dagiti ilili da. Ti gundaway met ngayon paay mo tapno kastaket makadwada dagiti pampamilyada met. Iti daytoy nga panawen ti Paskwa ken baro nga tawen. Wen Apo, punwen na kami ti ayat nga naggapuking ka. Ket agtultuloy mo nga bendisyonan dagiti trabaho, panagadal, aramid ken dagiti anak mo nga dati kidawda iti daytoy nga kanito si kakadi ti mangipaay, o Apo. Tultuloy mo kadi nga bendisyonan isuda. Wen Apo, adu dagiti kayat mi nga kidawen ken ka. Ngem ammom dagiti sitwasyon, ammom dagiti araraw ti tunggal may sa kanyami. Ket mangnamnama kami nga impaaymon ti sungbat dagiti araraw mi ken ka. Maminsan ka di manen, o Apo, nga isaklang mi dagiti biag mi ken ka. Kidawe mi ti pammakawam mo kadigiti amin nga biddutam mi ken ka, nagbasulam mi ken ka, kas pamakawam mi met, kadigiti nagbasol kada kami, gaputa da kami ket pinakawam mo. Agyamang kami, o Apo, bendisyonan na kami, kadigiti amin nga oras ti biag mi. Dagitoy ti dawat mi, tinagan ni Jesus nga manubot ken Apo mi. Amen. Amen. Dalan biyaga na santuan, di Apo itenantut gungunam, di kanto mauma agananus ka, ta ni Jesus na tay gapuken kam, agayat rebeng mo pada matao ni Jesus na dungo italek mo.
Espiritu liwliwa, Yahweh na ipangruna, ilangit ken ti daga. Amen. Kakabsat ken Kristo nalpasen ti gimong tayo. Ngem ti panagserbi tayo ket agtultuloy. Awaten tayo ti kapya, talna, rag-o, ayat. Babaen ken Kristo nga isot gapuna, iti intay panagdaydayaw ken panaggigimong iti daytoy nga kanito. Itinagan ti Ama, Anak ken Espiritu Santo. Amen. Amen. May the Lord bless you and keep you. Today shine His countenance upon you with love and peace, with hope and joy and grace. Go with the Lord in love and peace. Let your faith be a light. Go and share His Silent night, holy night, wondrous star, lend thy light with the angel. Let us sing. Hallelujah to our King. Christ the Savior is born. Christ the Savior